Demi menghilangkan jejak dari predator, ibu burung ini dengan sigap menangkap kotoran anaknya. Setelah itu, ibu burung ini akan membuang kotoran anaknya sejauh mungkin. Dan tidak jarang terkadang ibu burung ini akan memakan kotoran anaknya karena masih mengandung banyak nutrisi di dalamnya. Induk burung ini akan terus menjaga anaknya, walaupun nyawa sebagai taruhannya, dan akan terus mencukupi segala kebutuhannya sampai dewasa nanti. Maka dari itu janganlah kalian menembak atau memburu burung-burung di alam liar, karena kita tidak akan pernah tahu, mungkin saja mereka punya anak yang harus dibesarkan di sarangnya.